minul tuli meelde see betooni peal magamine. Korra siinsamas eelest hakkasin rääkima üle koridori. Volodja läks pärast kööki üles teisele või esimesel korrusel. Valgur, jah. Ja mina hakkasin rääkima ja korras ka Volodjale alla tagasi tulta praukluuk lahti ja kaebas üles ära ja mulle anti 10 päeva. Kartsa esimene siit koridori poolt esimene. Ja noh, nii nagu siin nüüd need on, need nädised. Noh, misuks sama kartsa, mitte suurem. Ja ainult siin on iste. Siin on iste. Ja siin on iste võimalus, noh, selles esimeseks. Kartsa suurus oli 80 korda 100 sentimeetrit. No nii visi. Lažis. Ja siis võeti iste võeti ka ära, taburit võeti ka ära. Paras käi see väiksem varjand, paraskid jäi. Ja seal ma olis 10 päeva. Iga 3 päeva tagant pidin saama siis kausitee suppi. Ja iga hommikul oli väike viilakas leiba ja mingisugune vedelik oli joomis. Tead, juba 87-8. Päeval olid need sõrme pealselt siin kõik paistus. Täitsa kohe paksult paistus. Ja kuidas seal oled siis kükitad? Proovisin kükitada, siis proovisin see püstida, et no kohas seisad. Siis sai lõpuks niiviselt, et kiskusin selili maa ennast ja jalad üles niivis hüübile. Ja selga ei lubatud jätta midagi muud kui üks riidetükk siia ja teine riidetükk siia. Ja see oli talve aeg. Kurrat, nii küll oli, see oli üks vastik aeg. Ja unustati, siis ühe korra sain terve, seal oli üle 9 päeva oli. Ühe korra sain ainult sooja suppi. Teise korra unustas Volodi ära. See oli ilge olemine. Nii vastikud enesetunnet ei olnud pärast terve laagra aegaksel. Mulle ei õnnestud olemise boksis. Kunagi oli kuuda, üks mees ajas vastu, oli suur löövne jama ja mees karjus. Tarki väänad, kärge teke aiget. Oli suur kiirem matsu käisid ja mees ei tahtunud nähtavasti minna sinna boksi. Pärast ta oigas kaua aega. Mina olin parajasti keskvises, ma olen need boksid kõik läbi istanud. Olin parajasti keskvises, aga see oli lühike aeg. Kui toodis oli õhtupoolne aeg, see oli kuskil 9 või 10 aeg õhtul toodis üks oiga ja mulle tõrvale pakk sellesse kartsas.